Grüessech mitenand, i wett üch da gern vorlese, Psalme uf Bärndütsch vom Berchtold Haller Verlag, der Psalm 61 vom David. Los doch, Gott, wenn i brüele. Gib Acht uf mis Gebet. Vom Endi vo der Welt rüefe i zu dir. Us mire Herzensangst use. Führ mi uf da Felsen ufe, wo z'höch isch für mi. Du bisch ja gäng mi Zuflucht gsi. E starche Turm vor em Find. O chönnt i doch Gast si i dem Zelt uf ewig. Mi a Scherme la i Schatte vo dine Flügel. Du, Gott, hesch ghört, was ich versproche ha. Wer Ehrfurcht het vor dim Name, dem erfüllst du si Wunsch. Gib de Tage vom Chönig no menge derzue. Sini Jahre sölle Generatione überdure. Für gäng söll er throne vor Gottes Gsicht. Mach, dass Güte und Treue ne behüte. So wott i mit Singe di Name gäng rühme und mis Verspreche abzahle, Tag für Tag.